Mae ein byd mewn argyfwng, yn wynebu rhai o faterion mwyaf pwysig yn ein hoes. Nid yw busnes fel arfer yn ddigon da, a nawr yw'r amser i weithredu'n feigar. Yn fwy nag erioed, mae angen i'r byd sylwi ar gyfleoedd a datrys problemau. Mae Gwasanaeth Gyrfaoedd a Chyflogadwyedd Prifysgol Caerdydd wedi cydweithio gyda'r Ganolfan Newid Hinsawdd a Thrawsffurfio Cymdeithasol a Llywodraeth Cymru i gynnal cystadleuaeth syniad. Rydym yn gofyn i chi ddefnyddio eich creadigrwydd i gyflwyno eich syniad fydd yn newid y byd. Rydym am i chi rannu syniad i wella 1 o'r 4 maes canlynol. Bwyd a deiet. Defnydd o ddeunyddiau. Cludiant a symudedd. A gwresogi ac oeri. Gallai eich cynnig fod yn ddiwydiannol, cymdeithasol, addysgol neu ddiwylliannol. Gallai fod yn fyd-eang neu'n lleol, yn radical neu'n gynnil. Mae datblygu syniadau pwerus a gallu ei rhannu mewn ffordd ysbrydoledig yn sgiliau gwerthfawr sydd ei hangen ym mhob rhan o gymdeithas, gwaith a busnes. Mae gwneud cais i syniad yn gyfle i esblygu a dangos eich sgiliau, angerdd a'ch potensial. Gallwch hefyd gael gafel ar gefnogaeth ac arweiniad i ddatblygu, dilysu a chyflwyno'ch syniad. Cyflwynwch eich cynnig fideo i gael cyfle i ennill gwobr ariannol. Rhagor o wybodaeth a chyflwyno eich syniad.